Pasahat. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta saluhutna. Nang di hita saluhutna, tapuji ma Tuhanta di bagasan las ni roha di hita di bagasan tingki on. Amangboru. Gabe i, Tulang. Dison dipasahat hamu pinggan na hot, na hot di hundulanna. Anggiat ma mamasu Amanta Debata, lam dipahot ma angka partuturonta tu joloan ni ari on. Emma tutu. Asa dapot songon hata ni situatua na mandok asa balintang ma pagabe na pinapotapotan. Arinta do na marhulahula boru, gabe amangboru, molo tongtong hita marsipaolooloan. Emma tutu. Di ginjangna amangboru, mardongan parbue pir, parbue santi, parbue siriburribur. Asa anggiat maminta ulaonta di bagasan tingki on, torop maribur angka pinomparta jala santi nang di angka ulaonta. Asa dapot songon hata ni situatua na mandok, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma nang di angka pangomoan. Emma tutu. Laos mangihut napuran tiar. Napuran tiar, naung ison ma dohot tanggotanggona. Gabe i, Tulang. Napuran tiga lingga na nipeop ni angka inanta. Sor tu ama, sor tu ina. Di bibir ma daina, di tolonan ma tabona. Sipadirgak panaili ma antong, sipaulak hosa loja. Dapot amangboru songon hata ni situatua na mandok, asa napuran tanotano rangging marsiranggongan. Molo tung tu ari marsogot dagingta padaodao, tondinta tongtong ma marsigomgoman. Emma tutu. Laos huhatahon ma tong tanggotanggo na godang i, na bolon i. Gabe i, Tulang, gabe. Asa tu sangkar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma pinahanmuna, gabe ma nang angka na niula. Emma tutu. Laos mardongan ringgit sitio soara na tinompa ni pamarentanta. Sipalas roha ni dakdanak, tarlumobi nang di angka inanta. Asa dapot songon hata ni situatua na mandok, asa eme sitambatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata silehon tua, luhut ma hita diparorot. Emma tutu. Amangboru na burju. Gabe i, Tulang. Nunga sagat hami mangan indahan na las dohot marlompan na pinasahatmuna tu adopannami dohot juhut na marsaudara. Amangboru, molo hami tung las rohanami, dapot antong songon hata ni situatua na mandok, asa sunge ma di kota Karo parlangean ni leangleang. Horas ma hami hulahulamuna na manganhon, ditambai Tuhan ma di hamuna pasupasu na marlipat ganda singkat ni na dear. Emma tutu. Bangkona ma i amangboru, jolo ni nangnang asa ninungnung, jolo pinangan asa sinungkun. Ia nunga hupangan hami na pinatupa ni pamoruonmuna, na pinatupa ni amangborunami sipanganon i. Na manungkun ma hami, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, na laho sitangihon sipareon dohot sipeopon ni roha. Songon i ma hupasahat hami partingkian tu amangborunami, mauliate. Gabe ma angkup ni na horas, na parjolo sahali marhulahula hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna, mulai di parro ni raja i tu jolo ni bagasnami on sigomgom pangisina on, sahat tu na mamungka di pangkataion hita, tongtong dipasupasu Tuhan tu hita saluhutna di angka hahipason dohot roha dame. Nuaeng pe tutu rajanami, di naung hundul hita marlagelage tiar, i ma di hamparan na bidang, di jolonami, di jolo ni bagasnami sigomgom na sapangisina on. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan. Ditumpak Amanta na martua Debata di hita na marhulahula boru tu joloan ni ari on. Jala nunga hundul hita tutu marlagelage tiar, jala nunga marsipanganon na so sadia i. Angka rajanami raja bolon, molo pe songon i na boi tarpatupa hami maradophon hamuna di ari na uli, di ari na denggan on. Angka rajanami, palias ma i. Ndang adong tois di hami angka ianakkonmu. Alai molo tung pe mangkolit hami, lam martangiang ma hamu tu Amanta na martua Debata, asa marlipat ganda na niholit nami tu joloan ni ari on. Sinur angka pahanpahanannami gabe na niula marhite tangiangmuna. Asa boi tutu patupaonnami dalannami, pasangaphon hamuna hulahulanami, tulangnami, saluhutna ma hamu na huparsangapi hami di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Antong hata ni natuatua i ma dohononnami, sititik ma sigompa, hot ma di langguna. Otik so sadia tong na boi tarpatupa hami, dalannami pasangaphon hamuna hulahulanami, digohi Tuhanta ma pasupasuna. Ia na manungkun ma tong raja i di hata ni indahan masak na so sadia i, panggabean parhorasan. Sidok boti ma rajanami. Mauliate ma raja ni amangboru. Di naung butong hita marsipanganon, di alus ni raja ni amangborunami, panggabean parhorasan do hata ni sipanganon hape. Songon i ma nang sian hami raja ni amangboru. Sipanganon na hupasahat hami, indahan na las dohot dengke saur, dengke tio, dengke simudurudur. Ndang ala ni holitnami amangboru, palias ma i. Ndang ala ni toisnami, molo hami Silahisabungan dohot borunami nga leleng i jolomuna borunami on, sungkun hamu, tung songon anggo di hulahula na tois. Alai molo tung ala ni holit do, marboha baenon ma hita. Asa adong muse tu angka joloan ni ari na lumehet amangboru, patupaonnami laho palas rohamuna raja ni pamoruonnami. Asa dapot ma songon hata ni situatua na mandok, asa sunge ma di kota Karo parlangean ni leangleang. Horas ma hamu amangborunami na manganhon, ditambai Tuhan ma di hami singkat ni na mangalean. Emma tutu. Amangboru. Gabe tulang. Andorang so husungkun sitangkasna, porlu dope pangkeonmuna marsogot pingganmuna on, pinggan pangalusi hupasahat hami. Mauliate ma tutu di hamu raja ni hulahulanami, Pangururan ninna hatubuan ni halosi. Nunga dipasahat hamuna pinggan pangalusi tu hami ianakkonmuna, tontu denggan ma tutu hami mangalusi di sungkunsungkun ni raja i. Angka rajanami, di naung pinasahatmuna tutu tu hami, taruli badan jala las nang roha ni tondinami, di naung pinasahatmuna, i ma indahan las dohot dengke sitiotio tu hami ianakkonmuna. Anggiat ma tutu i mangkorhon las ni roha, tau sibuk tau mokmok ma i tu pamatangnami, tarlumobi ma di anak nang parumaennami tu joloan ni ari on. Antong hata ni natuatua i ma dohononnami tu hamuna saluhutna hulahulanami, asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami antong na mamanganhon sipanganon, indahan las dohot dengke na mokmok na pinasahat ni hamuna hulahulanami, marlipat ganda ma di hamuna na patupahon. Sidok boti ma rajanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nunga hupasahat hami hata ni indahan masak dohot dengke simudur tu raja ni amangborunami. Marpanangkas ma hami tu hamuna amangborunami di pogu ni alamanmuna on, i ma parmeaman ni anak pangarintaran ni boru, na marampang na marjual, sigomgom na saisina amangboru. Gabe tulang. Hata ni natuatua na mandok, tangkas ma inna uju Purba, tumangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma hita gabe maduma, tumangkasan ma gabe luhut jala mamora. Emma tutu. Dia ma sitangkasna amangboru, tangkas ma amangborunami marboaboa. Mauliate ma raja i, raja ni hulahulanami, raja ma tutu, raja panise, raja panungkun. Di naung manungkun di hata ni indahan masak, manangkasi ma raja i. Siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Tangkas ma i tutu uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma tutu hita sahat maduma, tumangkasan ma sahat mamora. Siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan, tangkas ma tutu hami marboaboa. Angka tulang na basa, lehon hamu ma tingki asa huturituri antong hami na so lot di ateatenami, na jala na gompang di pusupusunami. Di ariari naung salpu i, di naung mambuka rumah tangga, i ma anak dohot parumaennami. Sai disangkapi rohanami do nian mandapothon raja i, di na laho mangulahon angka hombar tu ruhut ni paradaton. Alai adong di angka pandohan ni ompunta sijolojolo tubu. Lambat inna adong pinaimana, hatop adong na niaduna. Di ari naung salpu i, ro ma hami manurut tohang ni raja i. Di na laho manaruhon marsungkun utang hami tu raja ni hulahulanami. Toho ma i di ari angka na lewat i. Angka rajanami, di naung tasimpuli, di naung mardos ni tahi hita, na ro hami mandapothon raja i di ariari naung salpu i. On ma rajanami, ari na uli, ari na denggan. On ma pasahatonnami tu hamuna, pasahat batu ni sulang, manang sulangsulang pahompu. Asa anggiat angka rajanami, nion pahompumon martinodohon anak on, martinodohon boru, singkat ni naung adong i. Di naung manungkun antong raja i, di siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. I ma sitangkasna, rajanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Saluhutna amangboru, las rohanami umbegesa di alus ni raja ni amangborunami. Jala hami pe na saleleng on tarpaima do di raja ni pamoruonnami parsingot borunami. Hata ni natuatua do i na mandok amangboru, hatop adong na niaduna, lambat adong pinaimana. Nunga gabe borunami marboru marianakhon. Tong do tangiangnami raja ni amangboru, laos di bagasan tingki on ma hape itolopi Tuhan sangkap ni rohamuna na laho pasahat sulangsulang pahompu tu raja ni hulahulamuna, simatua ni anakmuna helanami, raja na dakdak di pogu ni alamanmuna on. Amangboru, las rohanami umbegesa i saluhutna. Pitu lilinami paualu jugianami. Uli nipinami antong adong hamu marga Silaban manggohi hajutnami. Tangkas do huboto hami sidunia Silaban on angka na boi do jala na mora, jala siboto adat siboto uhum. Pintor hatahon ma na hurangna i, sai namot i sude batu sulang i amangboru. Langsung ma hita unang. Mauliate ma rajanami. Diadu hamu do angka na di rohanami. Songon naung tahatai di ariari naung salpu i rajanami, ia godang ni sinamot 20 juta ma, 12 juta ma rajanami. Jala di na tingki di naung ro hami mandapothon raja i nunga hupasahat hami, i ma patujolo ni sinamot 10 juta. Jala on ma tingkina manggohi na hurang gok ma hami di sadari on, godangna 2 juta nai. I ma sipasahatonnami rajanami. Mauliate ma amangboru, las rohanami. Las buat ma pahompu i dia da. Si Natal. Si Natal i dia. Pahompu, sulangsulang pahompu do. Ayo, ayo. Minta uang sama ompung. Tong be hamu ala naung adong do mangkawal parumaenmuna borunami, pahompu i dua tahe. Baen hamu tong pengawal di aha i pinggan i. Molo borhat raja tu angka paradatan, tong do adong pengawalna. Oh, kiri kanan nani. Boi hian do arga 20, alai arga 50 ibaen hamu. Tong ma las rohanami. Gabe amang, gabe. Unang hurang do pasupasu i dohot adat i. I gabe digoari raja i, gabe aha? Oh, i do ate. Las do tong rohanami amangboru. Dilangsungkon ma. I do. Sama ompung, sama ompung. Iya. I do. Daong. Ibuat do, ibuat do. Tong bagian ni angka aha on i. Angka na marhatahata on. Tong bagian annon tu do, na sian muka na tu jolongku adong do kan i tong. Mauliate ma amangboru. Nunga sahat be dipasahat pahompu i dohot hela.